Moran, dim can sefyll med y swyddogion. Ac o, y bêl wedi taro Wharton oddi ar gwansa Thomas, dihangfa i Gyfyrddin am yr eildro fewn munud. Twt gan Moran. Chyna lle mae Graves. O, ar taclo yn wael yn fanna. Hunt a Chris Thomas oedd wrthi. A Thomas sy'n mynd i gael ei gosbi 6 munud o'r cyfnod cyntaf mas ar ôl. Y cyfle gorau o chwarae gosod o bosib. A'r wedi mynd trwy'r wal gan Jimmy Kelly. A dyna chi gol agoriadol y tymor ar y bel fyw a'r cefnogwyr cartre a Jimmy Kelly sy'n dathlu. Brace. That's Cottrell. Mae Thomas wedi aros i fyny a Hicks hefyd. Peniad Hicks! Cyfle gwych i Tim Hicks. Ond yn methu taro'r nod. Dihangfa i Kendall yn y gol. A beyond y dim i Hicks. Ddod ar sgôr yn gyfartal i Gyfyrddin. Craig Jones yn gri, yn fentrus, a Moran yn chwilio am Hunt, cyfle gwych! Gol hawdd yn ymosodwr, a dyna chi pa mor glinigol mae'r Hill yn gallu bod. Fe sgoriodd Hunt yn Ewrop chydig wythnosau nôl, ond dyna chi gol gyntaf o yn y gyngrair y tymor yma. Y cefnogwyr yn dathlu, a'r Hill wedi dyblu mantais. Y gol i Hunt, ond erwa o glod yn fanna i Craig Jones ac i Andy Moran. Hill yn pwyso. Ac amddiffyn a gol Cyfyrddin dan warchau. Campus gan Neil Thomas yn y gol. Y pwysa dal yn ohoren. Ac ail arbediad. Cwbl gan Moladwy gan Neil Thomas. Cadw gol o radd flaenaf gan Neil Thomas. Cyfyrddin yn codi i penna er mwyn codi'r pwysa. Thomas eto. A dwi'n yn credu bod Craig Gasaid yn gallu credu nad oedd hwnna'n gol. Cyfyrddin yn methu clirio'r bêl. Y bêl yn disgyn i droed Gasaid. Gasaid yn gywir, ond cwbl gampus gan Neil Thomas. Dyma symudiad ola'r gêm os bosib. Dal amser gan Gyfyrddin i boeni Lee Kendall yn y gol. Walters yn dawnsio, ond y methu curo dau amddiffynwr. Dyna chi gol hefyd, peniad gwych gen Hicks. Chydig bach o gysur, a Kendall yn ei gêm gyntaf i'r Hill yn methu ag atal Cyfyrddin rhag sgorio. Wel, oedd y ddau yma yn chwarae fo'i gilydd yn Hwlffordd am dymhora, a Hicks yn caragora ar Lee Kendall y tro hwnnw. Gyda gymadawiad Andy Cale tymor diwetha, mae yna rif dau newydd gyda McKenna. Gary Breibyn yw'r gŵr hwnnw, ond roedd y ddau yn crafu penne. Ar ôl i neb llai yn Robbie Williams dreisio'n ddiangen ar Lee Jones yn y cwrt Cosby. Siawns go iawn na fe weld ynylion ar ôl y sialens hwnnw. Ricky Evans gymerodd y gigost, ond i ymdrechu ddim cweit yn taro'r marc. Ar ôl hanner awr o'r hanner cynta, fe nath y gêm boethi. Gyda'r wyddon yn achosi problemau i'r seintiau gyda'i amddiffyn cadarn. Martin Eiland mewn i'r dacl gyda'r ddwy droed. Gyda'r wyddon yn ganrif. A falle lwcus nid y gerdyn goch ddath o bocyn dyfarnwr. Yn amlwg roedd McKenna wedi gweld chwyn ddigon ac fe gamodd e nôl i'w fainc. Ac o fan ar bron iddo weld croesiad Stephen Beck yn cael ei benio i gefn y rwyd ei hun. A hynny gan Wayne Phillips, cydreolwr y Derwyddon. Ond bron i'r cydreolwr arall Lee Jones agor y sgôr i'r Derwyddon, ond yr ongl yn rhy dyn.
Cael y hael oedd yr ail hanner gyda'r ddau amddiffyn yn domineiddio, ond cafodd Jones gyfle arall ond fe fethodd y cysylltu gyda'r coesau'r gwych Kevin Holsgrove. Gyda 10 munud i'w fynd, fydd ath y gol holl bwysig i'r derwyddon cefn. Holsgrove yn pigo'r bil lan, bwydo hir Ricky Evans a'r chwaraewr canol cae. Sgorio gol wych gyda'r chwipwer hyd yma. Gol addas i ennill unrhyw gêm, derwyddon yn creu sioc cyntaf tymor. Dim mawr, Kev Colbert game plan for it behind the ball, and to be fair to them, they've done really well. You know, they've all stuck to the job. They've been very disciplined and they've not been good enough to break them down. Dwi eisiau bod yn sioc i pob. Neb yn disgwyl y Saint Newydd dod yma a colli heno. Oeddwn ni'n meddwl bod gennym ni cyfle i gael rhywbeth allan o'r gêm. Da ni'n hapus bod ni wedi cael y 3 pwynt. Yswn ni wedi bod yn fodlon mynd o'ma gyda pwynt heno. Y Dre Newydd yn ymosod eto tîm gorau'r hanner cyntaf hyd yn hyn. Heb os mae'r bel nôl gan Kevin Scott. A'r cloesiad, helmet ar y postydd. O'r agosod eto mor bell i'r Dre Newydd ar dihangfa fyna i Fangor. Kevin Scott eto ar gig gornel. O, mae Bangor yn ei methu hi. O, mae'n hefyd rhywun. Mark Lloyd Williams, pwy arall yn sgorio i'r Dre Newydd. A dyna chi ddechrau i'r tîm cartra. Rhys Davies ar bel i Fangor. Yn ffasio ymlaen. Ashley Stott ar hediad. Ydy o'n mynd i fynd yr holl ffordd. Yr ergyd. O, fod beddi heibio'r postyn, ond cyfle da i Fangor. Kevin Scott ar gyd gornel, mae fewn i'r blwch Cosby. O, mae'n hefyd rhywun. A Dre Newydd yn dathlu, maen nhw ddwy ddim ar y blaen. A pwy gafodd y cyffyrddiad o lan fyna. A bel i fewn, ac ia Peter Hoy ar y llinell yn ei rwyd i hun. Cyfle arall i Fangor ar ddiwedd yr hanner cyntaf, croesiad yn dod i fewn. O, cael gyferiad erchyll gan y golwr Ashley Stott yn o'i fanteisio. Lee Webber ar gig hir i Fangor, pwy sy'n na? I drio manteisio, mae Les Davies yn agri. O, mae'n fod i wrthain y golwr o mae fewn. Les Davies yn gorffen yn gelfydd. A mae Bangor yn gyfartal. Fel cael y gol, ond beth yn siarad bod neb yn eich achos un tîm sy'n mynd blwyddyn i fyny fel yn dweud mae amser bod mwy proffesiynol, cadw'r bel ac cael nhw lawr yn gyntaf nath ni'n mynd yn yr ail hanner. Nathon ni'n dechrau cyn gystod os o'n ni wedi medru yn hanner cyntaf. Da ni wedi gwneud rei da yn y 2-2 gêm gyfeillgar dwytha da ni wedi gael ac oedden ni'n gobeithio dod yma ac ennill heddiw yma. Cymerodd 20 munud i'r dorf ddechrau dathlu go iawn ar gael Bob Parry. Pel hir i lawr y chwith a ffeniad gwan y capten Gary Pinch yn caniatáu i'r ymosodwr ifanc Kevin Lloyd i rwydo gol hanesyddol gyntaf Llangefni yn uwch gyngrair Cymru. Sbwylio'r parti o'r bwriad Cey Connor, clwb sydd wedi cael haf anodd efo hanner i carfan yn dilyn Nef Powell i Fangor a gadael yr rheolwr newydd Jim Hackett i ailadeiladu. Ond mi ddethon nhw'n gyfartal trwy ben John McAllister. Cyfartal yr regl felly, ond daeth cyfle gwir o'r ynys i gipio 3 phwynt pan lorwyd Darren Thomas yn y cwrt. Dau oedd wedi chwarae fe gilydd i Gaernarfon y tymor dwythodd yn wynebu gilydd a dyfalodd Paul Pritchard yn gywir yn erbyn Dylan Owen. Arbediad gwych yn erbyn un arall ei gyn-glybiau. Ac aeth Champagne Sherfone yn fflat iawn efo chwarter awr yn weddill pan dynwyd McAllister y sgoriwr i'r llawr gan yr eilydd Adrian Jones. Dim dewis gan Mark Patch y dyfarnwr ond i bwyntio at y smotyn am yr eilwaith. Y tro yma, daeth Chris Williams ddim camgymeriad wrth gipio buddugoliaeth i'r gwir o lannau dyfrdwy. 3 pwynt pwysig a dyna wedi cael 3 pwynt a mae gyd ochr Gai yn hapus iawn.